Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, di malam hari ini kita lanjutkan perburuan kita untuk mencari ikan ya guys. Kita cari belut dan ikan gabus. Kalian ikuti saja video ini ya guys. Check it out. Dulu taruh em. Ketok no em. Belot. Dapat belut guys. Lumayan buat lauk. Dapat lagi guys. Wush. Dapat lagi guys. Masuk. Masuk bosku. Info masuk info. Kita begini mau. Dapat lagi bosku. Mantap. Mantap. Anaknya gabus. Anaknya gabus. Ular guys, kabur guys ularnya guys. Kenapa ini sebelah kiri?
Wow. Ini kita katin. Nak cera, nak apa? Kita nak apa? Kita. Wow, mantap guys. Dapat lagi guys. Ikan gabus. Mas CM, Master Sang Maestro Setrum. Kita ini. Jadi. Hah? Pasar. Tam. Sampai dari orang sampai. Mantap. Jadi ini, misal. Begitu mas, kita apa? Begitu. Eh? Ular guys. Dapat guys. Dapat lagi gabus guys. Ini loh. Dapat ular guys. Wow, panjang betul guys. 1 meter. Yuk, kan, tapi
Ground ya. Wow, mantap guys. Ikan gabus guys. Wow. Woi, dapat lagi guys, dapat belut. Mantap. Tuh. Oke, sekian ya guys perjumpaan kita pada malam hari ini. Dan saya ucapkan terima kasih bagi kalian yang sudah mengikuti petualangan kita malam hari ini mencari ikan ya, mendapatkan gabus dan ikan